Merhaba değerli izleyicilerim, Magazin Haber kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan, Meriç ve Yağmur Yüksel'den olacak. Yeni bir diziyle tarihi film olan Vefa Sultan filminin başrolüne çekilen Erkan Meriç'in partneri Yağmur Yüksel olacak. Türkiye medyasında başarıya ulaşan isimlerden güzel fotolar, yeni paylaşımlar geldi. Yakında Kanal D ekranlara çıkacak güzel görüntüleri izlemek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.